Hello, dobar dan. Dobar dan. Danas ćemo vježbati hrvatski jezik. Dobro. Znači, ja ću postavljati neka pitanja, a moja supruga će to prevoditi na hrvatski. Dobro. Dogovoreno? Dogovoreno. Kak se kaže na hrvatskom I'm kidding? Šalim se. Aha. Onda kaži mi na hrvatskom are you sure? Riječ prevedi are you sure? Are you sure is... ja znam kaj je to. Are you sure? Are you sure? Da. Sigurno. Da. Sigurno. Da. Da li sigurno? Da li je sigurno? Aha. Onda mi kaži na hrvatskom hospital. Bolnici. Bolnica. Aha. Dobro. Kak se kaže trip? Going to trip. Idem na putovanja. I will go to travel. Idem na putovanja. Aha. Kak se kaže I'm sleepy? Ja sam pospana na ako muški rod, ja sam pospan. Bravo. I'm afraid. Bojim se. Čega se bojiš, ljubavi? Tebi. Reci ti meni, kak se kaže like early morning? Rano ujutro. Bravo. Kak se kaže that's life? Life. My life is not good. Poor, you're poor? My life, how I live my life is bad. Clue. Moj život... Život. Da, life is život. A reci mi kak se kaže I think the same. I think same. Ja I think the same. I think the same like you. Također. Dobro. I think... Ja razmislim isto kod... Bravo, skoro si pogodila. Znači, ja... razmislim također. Ja razmišljam isto. Like you, kao ti. Ili isto. To je isto. Dobro. Da, ja razmislim isto. It's not important. Important is... It's not important. Da, but important is važno. Nije važno. Bravo. How to say I'm going to school? Idem na školu. Idem na školu. Ja idem na školu. Dobro. Kak se kaže... Dalje. Moram se sjetiti. I need to remember. How to say... I will go to store. Kako si? How are you? Kada ideš na posao? To je na hrvatskom. Okay. What you doing? Što radiš? I'm almost dead. Koga? I'm almost dead. I'm dead. Uskoro sam. I'm almost. Skoro sam. Da, kaj? Dead. Kaj dan? Skoro is I'm almost. Da, dead is like that you are not alive anymore when you... I die. Da. Mrtav. Da, bravo. Ja sam mrtav. Almost mrtav. Kak se kaže visit something? Goste.
Kako? Goste. Gosti is Guest. guest. But visit the guest is posjetiti. Posjetiti is remember. Podsjetiti, da remember, ali posjetiti is visit. Slično. Koga? Posjetiti i, kaj si ona rekla? Remember. Podsjetiti. Podsjetiti. Podsjeti me i Remember. posjeti me. And Posjeti me, visit me. Podsjeti me, remember me. jako slično. Da, Posjetiti. Slično. da. Slično i isto. Da. Posjetiti is počjeti. Posjetiti. Idemo posjetiti prijatelje. Posjetiti. Da, idemo posjetiti prijatelje. I onda remember me. Podsjeti me da sutra moram na posao. Podsjeti me. Aha. Da, Dobro. podsjeti me. How long Koliko you travel? dugo? How long you travel? Koliko dugo ti trebaš putovanja? Putovati. Okay. Putovati. Onda, kako se kaže, I need to go on meeting. Trebam ići na sastanku. Bravo, sastanak. Sastanak? Aha, Sastanak, bab? da. You are beautiful. Ti si lijepa. I ti si lijepa, ti si predivna. Si lijepa, beautiful. Kako se kaže, idemo šetati. Let's go walking. I need buy bread. Trebam kupiti kruh. On Friday I go again on the job. U ponedjeljak trebam ići na posao. I like listen music. Ja želim. I like listen music. Želim like. I want. Ja hoću. What is like the I? Želim, ja želim. I like. Ja želim. I wanna. Ja želim. Ja hoću. Ali, kaj sam ja rekao? I wanna listen. I like listening music. Ja volim, meni se sviđa. I love. Da. I love. Not you, I like. Da, listen music. Ja volim učiti. Listen. Listening is uči. Učiti is Učila. learning. Teaching, learning. Čula. Slušati. Slušati. Ja volim slušati glazbu. I have a lot of shoes. Imam puno cipele. Cipela. Onda I'm sleepy. Ja sam pospana. I'm afraid. Bojim se. A to smo već rekli. Da. To se ponavljamo. Da. I wanna eat pizza. Ja želim jesti picu. Bravo. Change your clothes. Promijeniti Like you have kids there, your kids, and you tell them promijeniti. change your clothes. Yes, Promijeniti. promijeniti your clothes. Your. I need to Your. translate your. Tvoj. Dobro.
Promijeniti tvoj clothes is majica. Majica. Majica is to, but clothes is general. General Ajde, is clue. odjeća. Aha, odjeća. Majica. Promijeni svoju odjeću ili tvoju odjeću. Promijeni odjeću. Dobro. Change your clothes. Let's go eat outside. Idemo jesti van. Vani, bravo. Tell me, ljubavi, how much you love me? Reci mi kako ti voliš meni. Tell me how much... Reci mi. Ok, dobro. Reci mi. Tell me how much you love me. Kako? How much? Koliko me voliš. Koliko mi voliš? Like that? Da, how much? Kako da I how much? Kako? Kako is... How? How, da. Kako is how. Da. Dobro. Reci mi, where is Zagreb? A reci mi gdje je Zagreb? Gdje je Zagreb? What you wanna eat? Što ti želiš jesti? Što ti želiš popiti? How you feel? How you feel? Da, how you feel? Kako ti? I don't know. How you feel, ljubavi? Ne znam. Kako se osjećaš? Osjećaš, aha. Kako se osjećaš? When you will go to doctor? Kad ti ideš u doktoru? Dobro. Kad ili kada? Kad, dobro, jedno drugo. Kada ideš doktoru, da. Kada ideš doktoru. Aha. Dobro, dalje. Ne znaš? What's your name? I heard that you have been in Croatia. Ja sam čula da ti si u Hrvatskoj. Ja sam čula da ti si u Hrvatskoj. Yes, it's correct, but a little bit grammatical time. It's not a good time. I will repeat. I heard that you have been in Croatia. Koga, molim? I heard that you have been in Croatia, like before. Before. Ja sam čula da ti si bila. Da. Ti si bila u Hrvatskoj. Bravo. Znam. How to say neighbor? Susjed. How to say I'm sick? Ja sam loše. I'm sick. Loše, sick. A čekaj, ja sam bolestan. Bolesna, girl. Da, bolesna. It's hurting me. Boli mi. Okay. Boli mi glavu. Glava, okay. Aj, glava. Boli mi glava. You're so bad, my love. A nisam ja ništa rekao. Do you still love me? Da li ti voliš meni? Okay. Do you love me? Do you love me? Do you still now love me? I don't know, ne znam, Still. Da li me još... Još. More, man, more. Još is more.
Više mora. Da. Dobro, što još? Mm. How long... Koliko dugo? Dobro. Are you kidding? This is šaleš. Mm. This is šališ mene. Are you complaining? Complaining. I'm complaining. I'm complaining on something. Clue. Ja se žalim. Žalem. Da, ja se žalim. I'm complain. Reklamu. Aj, reklamacija. Da, ja reklamiram sam product, neki proizvod, ali ja se žalim, ne znam niti ja kako da to kažem na hrvatskom. Ja bih htio, ne znam, nema veze. Da, znam kako reklamacija. Žalim se, I'm kidding, žalim se, I'm complaining on something. Da. Malo sam pospana, ali dobro. How to Kako? village. Selo. Grad is town. Dobro. Town. Da, dobro. A zbilja nema više pitanja za tebe. Ne znam više. To je to. To je to. Doviđenja. Doviđenja.